Кывзӧй, ӧні кута висьтавны тайӧ вӧвлӧмторсӧ аслам рӧднӧй коми кыв вылын. Ну-ка, зэв сюся ме вылӧ видзӧдӧ. Эм кодлы висьтавны. Висьтавны культурнасӧ кӧ шуны. Тайӧ вӧлі во 40 сайын. Ӧминь ёна менам висьмис пиней. Коді менам висьтіс сэтчӧдз, ӧминь дзоля-дусядз. Кыдзи ме кута ачымӧс тӧдны, коді ме сэтшӧмыс. Сэсся и висьмис менам, пыр бучатчи. И одеколоннас ӧні сэки видлі ме. И солӧн. Но кодӧс дзоля-дусянь вӧлі, коді отсалӧ, сійӧн и ме видлі, мед только мед бурдас. Оз, оз ставыс. Пырис миян, тошкӧдчис, пырис гӧтыркӧд ӧтлаын уджалысь учительница. Вӧлисьӧй воклӧн медся радейтанаыс, коді и туйдӧдіс сійӧс татшӧм олӧмас. Велӧдіс подготовительнӧй классянь витӧд классӧдз. Матыстчис ме дорӧ, мый нӧ пӧ чукрасян сэн. Пиньӧн пыкӧбовы, и одеколоннас, и солӧн. Ме оз отсав. Нинӧмӧн. Отсалас, ме тэнӧ, тӧда ме, народное средство. Кодӧн тэнад нем кежлад бурдас пиньыд. Вай ещӧ ӧдйӧджык, кӧ тӧдан кӧ, мен тянет. Вомтӧ пӧ восьт. Ме вомас восьті. Но вай там мыйӧн тайӧ кӧсйӧ лечитны эськӧ. Терапия кутшӧмкӧ мануальнӧй, мануальнӧй, кинас кутас шенавны ме водзын. Ёнджыка восьт. Ме ёнджыка восьті, ещӧ ёнджыка чуть вом кальчӧ эз сетчышт. Кысь тайӧ босьтіс да кашельӧн сэтчӧ сьӧлыштіс менам вомӧ. Ыджыд комок. Менам нем кежлӧ бурдіс. Сэсянь вот 40-ӧд вонын пинь висьӧмсӧ ме вообще эг тӧдлы некор. Вот татшӧм вӧлі случай. Аттьӧ. Ӧні эськӧ, дерт, мӧдар югыдін тэ, аньыс, но век менам тайӧ дум вылын. Это уже мӧдтор, уже мӧд история. Пока став бурсӧ.